strong message to the Council and the European Commission. That's the reason that we are thousands of farmers here in Brussels today and that we will walk up to the, uh, the council building. Tûzenen lulke boeren út hiel Europa sammelje har yn Brussel. Fanwege de lege prizen fan molke en bargefleis is de need yn de sektor heech. De boeren rekkenje op help fan de Europeeske polityk, mar dy wol, yn grutte mearderheid, net werom nei it systeem fan lânbousubsydzjes. Wat ik fyn is dat as der jild beskikber komt, wurde soe as Europa foar de lânbou, dat Nederlân derby wêze moat. Mar ik sis ek dat jild net in strukturele oplossing is foar de Europeeske lânbou. Je kin jild, belestingjild, mar ien kear útjaan en je moatte dêr goed oer neitinke. Ik bin derfoar dat je de boeren romte jouwe om datgene te dwaan dat se goed dogge en dat is ûndernimmen en ynnovearje. En dat docht Europa en Nederlân net altyd. Wy binne hjir yn 2007 kommen en it jier derfoar hawwe we dizze stâl hjir setten. Hjirfoar siet hjir sit in oare boer hjir yn 'e stâl. Dat wie in ruilferkavelingsbedriuw yn de jierren santich. Mar dy stâl dy wie op, dus we ha, ja, we ha hielendal nij boud. Wy kamen út Offenwier, dêr hiene we in pleats. En gelokkich wie hjir noch in plakje en dêr binne we hjir ta noch hinne set. It probleem tekenet him ôf yn de simmer. De molkpriis sakket ûnder de psychologyske grins fan 30 sint de liter. De polityk hat reses en Jan Huitema is thús oan it wurk. Optimaal klimaat hjir yn de stâl, optimaal dierwelzijn. De kij dy, dy lizze hjir op wetterbêden, koeborstels dat se himsels skjinboarstelje kinne en oare gemakken, romte. Ynhâld yn de stâl. Ja, en foar in sa optimaal dierwelzijn dat de, de kij it sa goed mooglik ha hjir. Kij op wetterbêden, is dat net lúks? De boer sels hat it net. Dus dat is wol lúks. Mar je krije der ek wat foar werom. Want as je de kij goed, goed behannelje, dan behannelje de kij de boer ek goed, sis ik wol. Makkingea is thús, Fryslân is myn thús. Ik bin hjir net opgroeid. Ik bin yn Offenwier, flak by Snits, bin ik opgroeid. Dus dêr ha ik ek noch in, no ja, dêr fiel ik my ek aardich thús. En hjir ek. En ik bin elk wykein bin ik hjir wer thús. En no ja, ik doch, fuotbalje hjir noch op sneon, op snein bedoel ik. Ik ha myn freonen hjir noch. En ja, ik fyn it ek geweldich om ja, wer by op de pleats te wêzen. Dat sit toch yn je bloed. En dat je hjir wer, ja, wer even byspringe kinne yn it wykein. In fergaderdei yn Brussel betsjut foar Jan Huitema in folle agenda. De liberalen binne hjir de fjirde partij en dat betsjut in soad praten mei oaren as je in mearderheid hawwe wolle foar je ideeën. I think I fully underline your argumentation here, your line, and I think it's very important that for amendment number 6. Dag Jan Huitema. Hey, bekend gezicht. Ja, heel goed. Ja, we zaten nog... Alle wiken komme der wol in pear agraryske delegaasjes út Nederlân op besite. Ik ben de politiek ingegaan eigenlijk om twee redenen. De eerste reden is dat in de afgelopen 10 jaar er geen enkele Nederlandse Europarlementariër volwaardig lid was van de Landbouwcommissie. Dat vond ik belachelijk, want er gaat 40% van het budget gaat naar landbouw. Nederland is wereldkampioen als het gaat over land- en tuinbouw. Het tweede punt is dat je in de politiek steeds minder mensen ziet die vakinhoudelijke kennis hebben. Steeds minder boeren die de politiek ingaan. Nou, ik vind het belangrijk en ja, van vroeger uit hebben we ook wat meegemaakt. We zijn door ons bedrijf, door de politiek moesten we verplaatsen. We hadden een bedrijf tussen het Sneekermeer en Sneek in zitten. En de gemeente zei doodleuk, het Sneekermeer moet breder en jullie land moet onder water gezet worden. Nou, dat onmachtige gevoel wat je dan voelt, dat je bedrijf ook voor 15 jaar op slot zit, dat heeft me nogal strijdbaar gemaakt. En zoals Sicco Mansholt vroeger ook wel zei, als je een boer van zijn erf afjaagt, dan komen er oerkrachten los. Dat, dat was ook bij ons echt wel het geval. En dan kun je protesteren, maar ik heb geprobeerd om juist in die inner circle te zitten en in de politiek te gaan om, om daar dingen te veranderen. Beskou him wol as in fertsjintwurdiger, in man dy't wit wat wêr't hy oer praat. En dat fyn ik wol wichtich yn de polityk. Dat mis je wol faak. It is natuerlik ek hiel frjemd dat in sektor dy't sa wichtich is foar de Nederlânske ekonomy, op dat punt wêr't it ek belangryk is polityk sjoen, net fertsjintwurdige is. Dus dan fyn ik it hiel belangryk dat hy dat ek it oppakt en it dient en dat hy der ek sit. En hy sit der noch mar in jier. Wat foar yndruk ha je fan him? Hy is enerzjyk. Ha ik nedich folgens my, want it kostet folle tiid en enerzjy. Dus ja, ik ha der in goede yndruk fan. Ja, nou, graag gedaan. Ja, we witte net te finen. Hiel goed, hiel goed. Hey, Hy is net de standaard politikus yn dy sin. Hy komt oer as ien fan ús, hè, as in Fries, as in boer, ien dy't wit ja, hoe't de dingen yn wurklikheid geane. Oan de oare kant snapt hy ek hiel goed hoe't it hjir yn Brussel wurket. Dus dat binne twa sterkten, tink ik, en dy hat er hiel goed kombinearje kind. Ja. Ik tink dat je dit gebou, en dit is in grut gebou fan 5000 minsken, ik tink dat der in stik of acht fan dizze barren binne, oeral ferspraat troch it hiele parlemint. Dus oan kofje net gebrek. Net? Dizze hjit de Trekkerbar, dat is hiel grappich. Ik wit net wêr't dy namme wei komt, mar ik fiel my wat dat giet hielendal thús natuerlik. Nee, dat hat wol in belangrike funksje. It is net allinnich foar in kopje kofje, mar je treffe natuerlik in hiel soad minsken, wurdt soad bepraat. Mei belanghebbenden, dus dat kin in LTO wêze út Nederlân, dat kin ek in provinsje Fryslân wêze, dat kin de Europeeske Kommisje wêze. Dus gewoan alle minsken dy't wat te meitsjen hawwe mei bepaalde nije foarstellen, dy wolle mei je prate en dy wolle sizze wat se derfan fine. Nou, en dan prate je byfoarbyld hjir ôf. En wat is de bêste bar? Dat is in goeie. We hawwe noch in spesjale bar, dy is allinnich foar Europarlemintariërs. En ja, dat is de bêste, om it sa mar te sizzen. De kij dy kinne der sels foar kieze oft se nei bûten gean of net? Ja, ja, ja. Yn, no, dat begjint meastal yn april, wannear't der in bytsje gers bûten stiet. Dan dogge we oerdei kinne se gewoan nei bûten ta. En dan litte we de doarren iepen en dan kinne se sels kieze wat se dogge. As se nei bûten wolle om te gerskjen, dan dogge se dat. Mar soms komme se even binnen, dan kinne se wer wat foer krije. Of hjir, hjir foar, foar it foerstek stiet ek noch wat, wat kuil, dat kinne se dan ek ha. Dus se kinne hielendal kieze. En no reint it in bytsje en no silst sjen dat, dat se aansten wer even nei binnen komme. En soms ek as de sinne te fel skynt, dan gean se ek lekker even nei binnen ta. Dan sitte se moai yn it skaad. Is dat liberalisme foar de kij? Ja, dat kinne je sa wol sizze. Nee, wy fine it wol belangryk dat, dat, je, dat, dat sy dêr de keuze yn hawwe, dat se hun lekker fiele. En ja, it wurket ek maklik. It is wol hiel grappich, om 5 oere is melkerstiid. En it is hiel apart, mar je kinne de klok op gelyk sette dat se om 5 oere binne se ek binnen en dan wolle se molken wurde. Dus se sitte in hielendal echt in eigen ritme ek. Je hoege se noait op te heljen. Soms wol. Soms as it echt hiel moai grien gers is en lekker farsk, dan wolle se noch wolris dêr bliuwe. Dan moatte je se ophelje. Mar meastal binne se altyd wol yn de stâl. Wy hawwe ûngefear 135 kij. En dat is ek it oantal wat oan te plakken dat dizze stâl hat. Dus as we útwreide wolle, dan moat der ek in stikje by de stâl oan. Binne we noch net hielendal fan doel, want eigentlik sit it bedriuw prachtich moai yn balâns. Genôch lân foar al it foer foar de kij. Ja, dus it giet eigentlik hartstikke moai op dit momint. Dus grutter is net altyd better? Hoecht net altyd. Ja, it leit in bytsje oan de ûndernimmer. Ja, útwreide betsjut ek wer dat je wer in liening oandwaan moatte, dat je, ja, je wer ynvestearje moatte, dat je wat swierder sitte. Ja, dat moatte je wol wer opbringe kinne natuerlik. En op dit momint is de molkpriis noch net hiel heech, dus dêr wurdt it al wat muoiliker fan. Ja, dat moatte je sels in bytsje oanfiele en dat is ek it, ja, it ûndernimmerskip fan, fan it boerwêzen natuerlik. Mar in molkpriis ûnder de 30 sint, ja. Kin it dan noch út? No, foar sommige boeren net. Sommige boeren dy sitte presys break-even, dat je krekt je kostpriis even heech is as de molkpriis. En sommige kinne krekt wol noch wat dermei fertsjinje. Mar it is leech, dat kloppet. En it foarrich jier wie it in hiel bêst jier, 2014, 2015. En no wer in hiel slecht jier. Ja, we hawwe gewoan te meitsjen mei priisskommelingen yn de molkpriis. En dêr sille je toch oan wenne moatte. It is foaral ja, in fraachkrisis. De fraach dy giet foar molke wat nei beneden ta. Komt natuerlik ek troch de Ruslân-boykot. Mar it komt ek troch Azië en Sina, dat de ekonomysk wat minder giet en de fraach gewoan wat minder is. Je sjocht net allinnich yn molke, mar sowieso alle grondstoffen wol, no, oalje en oaren, dy binne ek hiel leech op dit stuit, hè, molke dus ek. Sjogge we achter je in apparaat, ja, jongfee dy rinne der om beurten even hinne om wat krachtfoer op te heljen. Kinne se safolle krachtfoer krije as se wolle, of hoe wurket dat? Nee, dit is ynsteld, dus se krije hjir in pear kilo deis. En se ha om de halsbân ha se in sensor. En as se dan dêryn stappe, dan wit de kompjûter presys no, welk dier it is. En dan no, jout de kompjûter in bytsje foer, totdat se it maksimum hân ha foar de dei. By de kij is it ek it gefal. En dêr wurdt it oantal, de hoeveelheid krachtfoer wurdt berekkene elke dei troch de kompjûter. En dat wurdt dien neffens de molkjift per dei. Dus it wurdt, ja, kompjûtergestuurd wurdt it rantsoen jûn om de kij sa optimaal mooglik dat de sûnens fan de kij sa bêst mooglik waarborge wurdt. Ja. Dus je kinne der wol 10 kear hinne rinne, mar de 10e kear krije je niks mear. Nee, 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 dat kloppet. En je sjoch ek wol as je, no ja, dat wat, sjoch, no, dat sjoch ik wol, de oaren dy probearje dan degene dy't deryn sitte der wat fuort te jeien. Mar dêrom moatte je dy hikjes ek wat smeller ha, dat se der net tusken komme kinne. Ja. Mar dat giet altyd goed. En dat is wer in stikje gemak en in stikje presysje yn de lânbou. Dat is in stikje ynnovaasje wat al hiel lang is, hear. Mar dat, ja, je kinne wer wat presiser lânbou dwaan. Als je dan gaat verder borduren erop, als je daar nog weer verder in wilt. Njonken de trekker wurdt ek de drone de kommende jierren in gewoan stik ark yn de lânbou. De mini-fleantúchjes wurde ynset om op detailnivo foto's te meitsjen fan it lân, sadat boeren folle krekter keunstdong en bestridingsmiddels tatsjinje kinne. Sa wurdt it miljeu minder belêste en binne boeren goedkeaper út. Je ziet hem hier op de foto, de sensor. Eigenlijk is dat een apparaat waarmee het hele digitaliseren van een boerenbedrijf begint. We hebben al een beetje gesproken over allerlei machines die plaatsspecifiek kunnen doseren. Allemaal investeringen die daarvoor zijn gedaan. Er werd ook een paar keer genoemd, dan heb je een taakkaart nodig. En een taakkaart, dat is eigenlijk gewoon een digitale opdracht gekoppeld aan een G P S-coördinaat waarin je de machine vertelt hoeveel die op die specifieke plek moet strooien. Dan moet de lucht ingaan, dan moet je met de piloot. We zijn afgelopen lente begonnen met het inzetten van onze drones, landelijk. We dachten dit jaar een aantal projecten te gaan vliegen. En dat is eigenlijk boven verwachting gegaan. Eigenlijk. Er zijn zelf al rundveehouders, maar ook akkerbouwers die zichzelf hebben aangemeld van wij hebben er interesse in en we willen samen oppakken. En wij doen naast het vliegen ook scannen, of ja, maar inzetten met sensoren. Het is gewoon een opkomende markt en volgens mij was Loonbedrijven daar een goede investering in gedaan. Dan is het gewoon weer een ratrace. In Friesland hebben we toch 17 bedrijven waar we vliegen. In Groningen vliegen we. En ook in Drenthe, maar ook in de polder. Door slim en efficiënt om te gaan met de grondstoffen die er zijn, met het beperkte land wat we in Nederland tot onze beschikking hebben, valt hier redelijke efficiëntie mee te behalen. De besparingen die wij tot nu toe halen zijn er toch wel 50 tot soms 70, 80%. Dus zeker is dat al snel rendabel. Ja, volgens mij is het de toekomst en dat draagt denk ik heel erg bij de precisielandbouw. Bemesten waar nodig, een herstel gewas beschermen daar waar nodig. Ik denk dat het heel erg mooi past in duurzame landbouw. Waar wij tegenaan lopen is dat het enorm streng geregeld is om überhaupt de lucht in te mogen. Dus we mogen niet in de buurt van Schiphol vliegen, wat uiteraard logisch is. Maar daarnaast moeten we enorm veel vergunningen aanvragen, ook al vliegen we boven een weiland. Wij denken dat we veilig kunnen werken. En daarnaast met de lage risico's die ik net al noemde, denken wij dat de regelgeving voor ons nu te streng is en deze economische activiteit afknijpt. Daarom ben ik heel erg blij dat we vandaag deze bijeenkomst hebben gehad. Ik heb mijn kaartje gewisseld en ik hoop binnenkort een uitgebreide, ja, analyse te krijgen van de ondernemers waar ze tegenaan lopen en hoe we regelgeving kunnen beslechten, zodat dit deel uit kan maken van die innovatieve landbouw naar de toekomst toe. Want nogmaals, dat is nodig om te zorgen dat we de wereldbevolking, de groeiende wereldbevolking, op termijn ook kunnen voeden. Dit is de nieuwbouw van de Dairy Campus. Dus de nieuwe stallen die we aan het neerzetten zijn, die zijn als het goed is vanaf volgend jaar in gebruik. En we gaan hier het voedingsonderzoek doen. Dus vandaar ook dat al die nieuwe voerbakken gemonteerd zijn, waarbij we heel duidelijk per koe kunnen opmeten van hoeveel ze consumeren. En een van de mooie dingen is ook dat we hebben hier een emissiearme vloer. En dat betekent dat we de emissie van de kelders, dat die er niet doorheen komt. En of minder doorheen komt door de aanwezigheid van dit soort flapjes. Ik ben krek haast computers, hè. Als je een computer keek naar de noorden, dan je er weer ouderwets. Dan zag ik het in stallen ik. Maar het jouwt wel weer om hoeveel geld boeren investeren in goede stallen. En dan is het echt net voor de boer zelf, maar het gaat echt om de kei dat die zo goed mogelijk verzorgd worden. In de verdeel goed verzorgd worden. Zo optimaal mogelijk dierwelzijn en optimaal mogelijk comfort. En dat is echt wat oors dan tritigilin. Wat is dit? Ja, dit is een voerrobot, aanschuifrobot. Ik ben al een heel soort boer. Ik in Friesland die zo'n machine hè. En op gezette tijd dan scoot deze robot het voer om voor de kei. Dus dan heb je altijd optimaal rantsoen en altijd voer. En hier zie ik, hè, de kei ben er heel direct moment. Dus het is heel vaak zo dat bepaalde technologieën die gebruikt worden in bijvoorbeeld de melkveehouderij, dat de beesten er eerder om wend binnen dan de boer. Nou, het is een mooie manier om natuurlijk de arbeid, zeg maar de arbeid die een boer moet inzetten, om die te verminderen. We weten met z'n allen hoe druk boeren het hebben. Er moeten steeds meer dieren worden er gehouden. En dat betekent dus ook dat we steeds beter moeten kijken naar de arbeidsinzet die wordt gepleegd. En dit kan een middel zijn om die arbeidsinzet toch te verminderen. Je doet dat niks, nou, je bent niet in actie. Stront of mest wordt te volle, vind ik, zien als een afvalproduct. Terwijl dat een hele waardevolle grondstof is en essentieel voor de landbouw. En er zijn ongelooflijk volle mogelijkheden en toepassingen om de mineralen en de stoffen die in mest zitten, wij weer om te winnen en te gebruiken, bijvoorbeeld van kunstmest, maar misschien ook wel oren toepassingen. En daarom ben we nu hier op de derde campus, daar hebben we een protte onderzoek naar dingen. En ik ben geregeld met hun in contact ik, om te zien wat binnen de mogelijkheden nou en wat moet er ontdien worden ik in Brussel om deze innovaties en deze technieken ik toepassen te kunnen op bedrijfsniveau. Nou, dit is onze stal voor emissieonderzoek. Wat we hier doen is dat we kijken naar de emissies die de koeien produceren. We hebben een soort kleine hokjes gemaakt in de stal. En we kunnen precies meten wat voor soort gassen er vrijkomen, ja, bij de productie van melk. Dus we kijken onder andere naar de productie van ammoniak en andere gassen. Zodat we precies weten welke effecten er optreden, wat voor type vloeren kunnen we hier testen, verschillende type vloeren, emissiearm. En we kunnen dus precies meten wat die vloeren voor prestaties hebben. Ja. En daar is veel innovatie in gaande, hè? Dat is, ja. Daar kan heel wat in behaald worden. Ja, er is veel innovatie in gaande. En het leuke is dat wij hier op de Dairy Campus ook heel veel met het bedrijfsleven schakelen. Dus er zijn heel veel bedrijven die zeggen van we willen samenwerken met Wageningen weer, met de Dairy Campus, om onze innovaties in de praktijk uit te testen. Ja. We zijn in staat om met relatief eenvoudige technieken om de mest te bewerken. Waardoor je een scheiding krijgt van de dunne fractie en de dikkere fractie. De dunnere fractie die zou je als kunstmestvervanger kunnen toepassen op het boerenbedrijf. De dikkere fractie zou je eventueel kunnen exporteren omdat er veel fosfaat in zit. De mest die hier vandaan komt, kan die al naar akkerbouwers toe? De mest die hier vandaan komt, ja, het is een bedrijf wat inderdaad wordt, waar testen plaatsvinden. In principe kan de mest naar akkerbouwers toe. Maar ja, het is echt een onderzoeksopstelling. Dus ja, wij zijn niet een regulier bedrijf in dat opzicht. Er vindt hier momenteel ook onderzoek plaats. Er zijn nu een aantal studenten van de hogeschool hier uit Leeuwarden mee bezig. Waarbij wordt gekeken van hoe kan je nu het gedrag van koeien zodanig herkennen wanneer ze gaan urineren en mesten. En op het moment dat je dat weet, dan kan je eigenlijk een soort koeientoilet gaan bouwen. En op het moment dat je daar die primaire scheiding ook kan gaan toepassen, dan maak je direct een onderscheid in de waardevolle stoffen. Nou, dat is een manier van omdenken. Nu valt alles onder in de mestput. Dat is jammer. En op het moment dat je daar slimmer over gaat nadenken, dan kan je werken aan nieuwe technologie, nieuw ontwerp van stallen. Ja, en dan maak je je bedrijf vervolgens klaar voor deze ontwikkeling. En dat kan in een relatief korte tijd. En daar heb ik meer weer aandacht voor vregen, voor een ja, meer onderzoek en ik een pilot. Dat het mestverwerken is één ding, hè, dat we zeggen, nou, we hebben stront en we doen er wat mooi. Maar ik denk dat het ook heel belangrijk is om te zien wat de vraag nou uit de merk is, wat de vraag van de akkerbouwer is, wat wil die graag hebben. En dan wordt het heel technisch, maar dan gaat het een beetje hoe de verhouding van het aantal stikstof wat in dat product zit ten opzichte van de verhouding met fosfaat en misschien kalium, organische stof. Dus dat er ik volle meer naar zien wordt, wat ja, de vraag, wat in de merk libbet en wat hun graag hebben willen. Ik denk dat het heel belangrijk is als politicus ik, dat je ik ook geen zo volle mogelijk van de feiten en de wetenschappelijke studies die te binnen. Ja, je moet ergens beleid op baseren en ik vind het heel belangrijk dat je dat doet op ja, mooi argument en gegronde argumenten en feiten en onderzoek. En je zult te vaak, vind ik in de discussies, dat heel veel ja, op emotie en onderbuikgevoelens dingen besloten worden. Dus je zit maar het beleid dat het nou vierd wordt, is net baseren op feiten? Nou, ik kijk wat ik zei. Het beleid is van heel groot pad gebaseerd op oornames. En ik zou zo graag willen dat we de onderste team boven komt en dat we echt de werkelijkheid in kaart brengen. Zo vol mogelijk. Ik vind dat we net bang zijn moeten voor die technologische vooruitgang. We moeten dat echt omarmen. We hebben nooit van de morgen en Juurt al wegzien dat het en van het milieu beter wezen kan en van het dierwelzijn en economisch en ik. Dus dat is een grote win-win situatie. En omarm het alsjeblieft. En geen vooruit, er is zoveel potentieel daarin. En blijf net hingen, stilstand is achteruitgang. In Brussel werd vol debatteren over het loonbouwprotest en de besteging van de 400 miljoen euro stiepen die de loonbouwministers de boeren tassein hebben. Twee Nederlandse Europarlementariërs doen volop om dit debat mooi. Vorige week maandag heb ik tussen de boeren gestaan om ze te steunen in hun protest. Daar heb ik de zorg gehoord van onze familiegezinsbedrijven. Gisteren werd duidelijk dat de Nederlandse boeren als steun 30 miljoen euro ontvangen. Daar zijn we blij mee. Maar dat geld moet dan wel echt terechtkomen bij degenen die het echt nodig hebben. Jan Huitema, 2 minuten. Dank u wel, voorzitter. Beste commissaris, beste collega's. Vele agrarische sectoren in heel Europa hebben het lastig. Niet alleen de melkveehouderij. Als reactie hierop kiezen sommige lidstaten er meteen voor om terug te gaan naar het verleden door marktingrijpen te eisen. Ik ben blij dat de commissaris zijn rug recht heeft gehouden en het marktgerichte landbouwbeleid niet gelijk naar de prullenbak heeft gewezen. De commissie staat echter met één been in het verleden en het andere in de toekomst. Meer Brusselse steun is namelijk geen structurele oplossing, maar een doekje tegen het bloeden. De beste oplossing is dan ook gratis. Het versimpelen van het landbouwbeleid. Dat kost niets. Ik ben er tegen als het steunpakket in sommige lidstaten gebruikt wordt als directe inkomenssteun. Dit leidt tot oneerlijke concurrentie. Laten wij kiezen voor structurele oplossingen door boeren de ruimte te geven in datgene waar ze het beste in zijn, namelijk ondernemen en innoveren. Dank u wel. Als wij het helemaal overlaten aan de vrije markt, helemaal overlaten aan de vrije markt, en we richten ons niet voldoende op mededinging dat er ook geld aan de keukentafel terechtkomt, dan gebeurt één ding. Multinationals, macht en kapitaal, en we zien het nu al in Europa, kopen de grond op en voedsel wordt wel geproduceerd. Maar dan is niet de vinger aan de pols vanuit de keukentafel hoe het moet. En ook de sociale klimaat eromheen voor het leefbaar platteland en dorpen en kernen is helemaal vertrokken. Dan gaat het puur alleen om markt en innovatie en geld verdienen. En dat is iets wat ik beslist niet wil. Nou, lânboubelied bliuwt neffens my in kombinaasje fan merkwurking en flankearjend belied fan de oerheid. We ha yn it ferline sjoen dat toch hiel faak it CDA, de VVD, de partijen mear wat mear oan de rjochterkant fan it politike spektrum úteinlik, as it derop oankaam, in koälysje slueten en dêrmei it lânboubelied ek oerein holden. Yn Brussel giet it oer it foarmjen fan koälysjes. Do moatst gearwurkje mei oare partijen. En ik sjoch natuerlik wol wat ferskillende partijen wolle. En úteinlik giet it derom datsto mearderheden fynst. En ik gean derfan út dat op it juste momint Jan en ek de VVD oan ús side stean sil om in goede foarm fan lânboubelied te hâlden yn de takomst. Ek goed foar de boeren en túnkers yn Fryslân. Dus we ha no krekt stemmingen hân en we krekt in debat hân ek oer de situaasje yn de agraryske sektor. Dat de prizen ûnder druk stean, net allinnich foar molke, mar ek foar de bargeprizen en ik tink ik ek de akkerbou. En de Europeeske Kommisje dy hat no stipe jûn, 500 miljoen euro. En it gong eigenlik just fan hoe't dat ferdield is en hoe't dat brûkt wurde moat. En ik fyn dat it brûkt wurde moat foar strukturele oplossingen, dat boeren net direkt samar op de bankrekkening krije, mar dat der echt fundaminteel herfoarmd wurdt en dat der echt iets mei dien wurdt. Iedereen die krijt in oantal minuten en it leit deroan fan hoe heech je yn de hiërargy binne, hoefolle minuten je krije. Ik koe sprekke foar de hiele liberale fraksje, dus dan krij ik wat mear. Ik kriich 2 minuten, wêr't oaren ien minút krije. Der is noch wol mooglikheid foar Europarlemintariërs om in fraach te stellen. Dat meie se mar ien kear dwaan. En ik kriich eigenlik in fraach, mar dat hie de foarsitter net jûn. Fûn ik wol jammer, want dan koe ik noch even myn punt ekstra dúdlik meitsje. Kin je yn ien minút it ferskil meitsje? It is krekt in bytsje sa as Twitter, hè? Dan ha je 140 tekens, dus je wurdt dwongen om yn koart bestek toch dy punt dúdlik te meitsjen. Dat is yn ien minút ek sa, of sels mei 2 minuten. Dus je binne der lang mei bezich, hè, om dyn punt goed te meitsjen yn dy 2 minuten. Dêr giet mear tiid oerhinne dan dat je in hiel ferhaal hâlde kinne. Dus we binne op kantoar drok bezich om in goede speech, in goed standpunt yn te nimmen. Dat moat dus binnen de ien minút of binnen de 2 minuten. Betsjut dat oefenje mei de stopwatch derby? Ja, ja, sa giet it letterlik. Dus je ha in ûngefear tink je, no, 200 wurden, 250 wurden, dat kin je binnen 2 minuten dwaan. Mar dan moat je it even teste en dan komt ynderdaad de stopwatch derby. En dan probearje je altyd 5 sekonden noch in bytsje romte te hawwen, want je witte net wat der gebeurt. En ja, sa wurket dat echt. Wat is no moaier, dit of Brussel? Ik fyn dy kombinaasje geweldich. Ik fyn it bêste fan twa werelden. Ja, ik fyn it hiel leuk om yn de polityk aktyf te wêzen. Om echt foar it Nederlânsk belang op te kommen dêr. Mar ik fyn it ek geweldich om hjir wer mei de hannen bezich te wêzen, hjir yn de natuer en mei bisten om te gean. Dat fyn ik ek prachtich. Je soene dit net misse wolle? Nee, nee, nee. Nee. It is, moat ik wol earlik sizze, wol lestich te kombinearjen. Ek yn it wykein ha je natuerlik wolris oare dingen foar je wurk. En ja, de polityk dy giet, dat giet foar. Mar ik fyn it hearlik om wykeins hjir wer te wêzen, ja. Altyd is hy in soart konstante bleaun yn de beskerming fan it Waddengebiet. Der wie altyd Jan Abrahams. Do koest fan alles tinke oer de Waadferieniging. Koest it him iens wêze soms of hiel net iens wêze. Jan, dat wie in ynstitút op sichsels, tink ik.